Hot Buyurun. içeceğimizi Tamamlayalım. demledikten sonra günde 2 defa sabah ve akşam aç olacak şekilde, öğünlerden 30 dakika önce olacak şekilde, eğer balgam yoksa sütle, balgam varsa suyla demleyip tüketilebilir. Beraberinde yine kuru öksürük varsa andız pekmezi sabah ve akşam Bulunmaz bir nimet bu ya. birer tatlı kaşığı aç Hüseyin karna. ya. Şunun bir kimyasına gir bak. Allahu Ekber dedirttirir sana. Vallahi diyorum bak, ben yemin etmem. Girmesek de diyelim. Yemin ediyorum. Çünkü öyle bir yağ nasıl işte giriyor. Bak, bu bir ilimdir.